¿Qué cosa fue lo que pasó aquí? Mira Target cómo está. El pan se fue. El puré también se fue. A comer pan con puré. El agua todavía queda. Se ve que esta gente nunca han tenido que hacer una cola para cuando llegue algo a la carnicería o a la bodega. O la matazón para coger el arroz del mes. Muchachos, Candela, vamos a ver cómo nos lleva la tormenta esta. Esperemos que podamos salir al menos en 2 días. A lo mejor es más raro que película.